Ӕвӕццӕгӕн, зӕххы къорийы алы адӕмтӕн Хуыцау хуымӕтӕджы нӕ лӕвӕрдта иу кӕнӕ иннӕ бынат цӕрынӕн. Фӕлӕ уыцы хицӕн уавӕрты хъуамӕ фидар кодтаиккой сӕ хъарутӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ удыхъӕды миниуджытӕ. Рагон, куырыхон, ӕгъдауджын ӕмӕ зоныджын ирон адӕмы фыдӕлтӕ та хӕццӕ кодтой дунейы алы кӕрӕттӕм, сӕ ӕгӕрон фарн ӕххӕссыд ӕппӕт бӕстӕтыл, ӕмӕ уыдон алы уавӕрты дӕр сарӕхстысты цӕрын рухстауӕг ӕмӕ кадхӕссӕг уӕвгӕйӕ. Афтӕмӕй Кавказы астӕуккаг хай, Иры хӕхбӕстӕ та кӕддӕриддӕр уыд сӕ удварны гуырӕнавдӕн, сӕ кад ӕмӕ намысы къона. Уым рагзамантӕй Хуыцауӕй дзырд афоны онг ӕфснайдӕй лӕууынц сӕ бирӕ хӕзнатӕ, сӕ фарны уидӕгтӕ, сӕ ӕвӕджиауы историйы ӕвӕрӕнтӕ. Ахъуыды ма кӕнӕм, цас зонд, цас ныфс, цас ӕрхъуыдыдзинад ӕмӕ арӕхстдзинад бахъуыд нӕ фыдӕлты, цӕмӕй бӕрзонд хӕхты хъӕбысы, дурты хсӕн, зӕйтӕй ӕмӕ фыдуагдӕттӕй хи хъахъхъӕнгӕйӕ ам цӕрын базыдтаиккой. Уымӕй дӕр куыдфӕнды цӕрын нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр сӕ къухы бынӕй рацыд, уыдон ӕппӕт дӕр уыдысты алцӕмӕй ӕххӕст, уыдысты арӕзт ӕппӕты бӕрзонддӕр домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕркӕсӕм ма сын сӕ мигӕнӕнтӕм, сӕ хӕдзары дзаумамӕ, сӕ уӕлӕдарӕсмӕ. Уыцы зын уавӕрты уыдон сӕ алы къахдзӕфыл, алы хъуыддагыл дӕр арф хъуыды кодтой, куыд хуыздӕр, куыд аивдӕр ӕмӕ бӕстондӕрӕй саразой. Уӕлдай диссагдӕр, уӕлдай цымыдисагдӕр та сты сӕ цӕрӕнбынӕттӕ, гӕнахтӕ, галуантӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ. Рагон сусӕг зонындзинӕдтӕй пайда кӕнгӕйӕ, ӕрдзы хивӕнд митӕ хынцгӕйӕ, зӕххы уавӕрмӕ хъус даргӕйӕ, уыдон арӕзтой сӕ алымыты фидар ӕмӕ рӕсугъд хӕххон хъӕутӕ. Хӕдзӕрттӕ, мӕсгуытӕ амайгӕйӕ, ӕвзӕрстой егъаудӕр ӕмӕ аивдӕр цыппӕрдигъон дуртӕ. Мӕсыджы тигъӕн агуырдтой уӕлдай стырдӕр, фидардӕр ӕмӕ лӕгъздӕр дуртӕ. Ахӕм дурӕн, дам-иу фысы аргъ уыдис. Ӕмӕ, дам-иу дӕсны мӕсыгамайӕг авд хатты ӕрзылдтаид дур, цӕмӕй уый ӕрцахстаид тӕккӕ бӕстондӕр, фидардӕр бынат ӕмӕ ӕппӕты хуыздӕр сфидыдтаид. Нӕ фыдӕлты арӕхстдзинад, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕгӕрон хъаруйы фӕрцы сӕ къухӕй конд рагон мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнӕхтӕй ма иуцасдӕр ӕрхӕццӕ абоны бонмӕ. Знӕгты ныббырстытӕ, ӕрдзы уавӕртӕ ӕмӕ рӕстӕджы уӕзӕн бафӕразгӕйӕ. Фӕлӕ сӕ заманты уыдон цас ӕмӕ цас уыдаиккой, кӕд ӕмӕ раздӕр ӕппӕт тыхджындӕр мыггӕгтӕй алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи фидар амад мӕсыг. Фӕлӕ ныртӕккӕ хӕхбӕстӕ бонӕй-бон афтиддӕр кӕны. Адӕм ныууагътой сӕ мыггӕгты рагон цӕрӕнбынӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ хорз ӕмбарӕм, алы комы дӕр ма нӕ фыдӕлты кадджын ӕмӕ фӕрнджын цардӕн цы ӕвӕджиауы ӕвдисӕнтӕ баззад, сӕ мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахтӕ, уыдон мах хъуамӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнӕм ӕмӕ сын аккаг аргъ кӕнын зонӕм. Ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр фыдӕлты ном уыд табуйаг. Уымӕ гӕсгӕ фыдӕлты рухс ном арынӕн, семӕ бастдзинад нывӕндынӕн ӕмбӕлы сӕ къухӕй конд мӕсгуытӕй кувӕндӕттӕ аразын. Афтӕ фӕзынд, зӕгъӕм, Бирӕгъзӕнджы гӕнахы дзуар. Тырсыгомы Туаты мыггаг сӕ авдуӕладзыгон мӕсыджы скодтой Майрӕмы кувӕндон. Дыгургомы Темыраты мыггаг самадтой сӕ уӕларвон хо Гуырмеханӕн кувӕндон мӕсыг. Фӕстаг азты Ирыстоны иу иннӕйы фӕстӕ ирон мыггӕгтӕ архайынц базилын сӕ фыдӕлты мӕсгуытӕм. Афтӕ сцалцӕг кӕнын, ногӕй самайын сӕ мӕсгуытӕ бантыст Мамсыратӕн, Бӕттиатӕн, Басатӕн, Цӕллагтӕн, Дударатӕн ӕмӕ ӕндӕртӕн. Хицауадмӕ ма балӕвӕрдтой курдиат ноджыдӕр 15 мыггаджы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддагӕй зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕмӕ нӕ фӕнды абон радзурын Ирыстоны йӕ фыдӕлты мӕсыг фыццаг чи сарӕзта, уыцы мыггаг Дзуццаты тыххӕй. Уый уыд 2000 фыццӕгӕм азы. Уӕд бантыст Дзуццаты зӕрдӕргъӕвд лӕппу Эриккӕн йӕхимӕ райсын уыцы зын, фӕлӕ арфиаг хъуыддаг ӕмӕ сног кӕнын фыдӕлты мӕсыг. Мыггаджы хистӕртӕ бауынаффӕ кодтой саразын дзы куывддон бынат, ӕмӕ дыккаг аз куывд куы скодтой, уӕд 2000 дыккӕгӕм азы мах бацӕттӕ кодтам уый тыххӕй сӕрмагонд равдыст ӕмӕ бӕстон радзырдтам уыцы ӕхсызгон цауы тыххӕй, цӕмӕй сразӕнгард кодтаиккам иннӕ ирон мыггӕгты дӕр. Куы йӕ райдыдтам, уӕд ӕм ӕнцонтӕй куыд нӕ цыдис, баххуыс нын кодта тракторыл, ӕнӕ тракторӕй дзы фезмӕлӕн нӕ уыдис, мӕнмӕ дынджыр дуртӕ, уыдон къухӕй ӕртӕккӕ зынисӕн сты. Ӕмӕ ӕрбахуыдтам мӕнӕ сыхаг хъӕу цӕры Ӕхсарбег Уарзиатӕй. Ӕмӕ иом дӕр афтӕ рауадис ӕмӕ дӕр дзы цыма комгӕ нал кодта хос йедыл. Ӕмӕ йӕ фӕстагмӕ бамбӕрстам, кӕй хъӕуы хатыр ракурын, мӕнӕ фехалын тыххӕй дӕр ӕмӕ кӕй батабу кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ уыцы бон уыд ныууагътам нӕ куыстытӕ ӕмӕ дыккаг бон иу-дӕс сахатыл скодтой ӕртӕ чъирийы. Ӕрмӕ куадзӕн нӕма уыдис, уыцы заман уыдис ӕмӕ дзы кӕфӕй бакуывтам. Кӕф дӕр ма уыди чъириты сӕрыл ӕмӕ Аслӕнбег Уарзиаты йӕ фыд ӕм тынг хорз адӕймаг, комы мидӕг тынг нымад адӕймаг у. Хиой нын бакуывта ӕмӕ хиуӕд мӕнӕ цыма тынг ӕххуыс ӕрба цыма нӕ фӕлӕ афтӕ уыдис ӕмӕ хиуӕд фезмӕлдысты куыстытӕ размӕ. Алы хъуыддагӕн дӕр рӕстӕг ӕвдисӕн у. Хорз, хъӕугӕ, ахсджиаг хъуыддаг куы уа, уӕд ын сӕфӕн нӕй. Ӕмӕ Дзуццаты мӕсыг дӕр ныр дӕс азӕй фылдӕр ӕрвылаз кӕй ӕмбырд кӕны йӕ быны ӕнӕхъӕн мыггаг, уый бирӕйыл дзурӕг у. Ахӕм куывдӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг стыр у йӕ ахадындзинад. Иуӕй афтӕмӕй мыггаг ӕнгомдӕр кӕны. Уымӕй уӕлдай афтӕмӕй фыдӕлты фарн цӕудзӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Алкӕмӕн дӕр зындгонд уыдзысты мыггаджы истори ӕмӕ цымыдисаг хабӕрттӕ. Ӕз мӕ фыдӕлтӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй Дзуццаты мыггаг фӕзындысты Уӕлладжыры комы, Уӕллагзджыты. Уӕллагзджыты цардысты Томайтӕ, Цӕргӕстӕ ӕмӕ Дзуццатӕ. Уый уыдис ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы кӕрон. Ӕмӕ уӕд Уӕлладжыры комы адӕм сбирӕ сты ӕмӕ сын бынат нал уыди ӕмӕ иннӕ кӕмттӕм ивтой ӕмӕ Дзуццаты мыггаг раивтой, Уӕллаг Зиджытӕй раивтой, Хъобаны сӕрмӕ Джизизӕгӕй ахӕм бынат ис, ӕмӕ раивтой уырдӕм. Ӕмӕ хъӕдастӕ уыди дынджыр ӕрдуз ӕмӕ уым ӕрцардысты. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ хъӕдастӕу сирӕзт уыди ӕмӕ сывӕллӕттӕ рынчын кодтой, нӕ бӕззыдис цӕрынӕн ӕгӕр сирӕзт уыди ӕмӕ уӕд баныхас кодтой, мӕнӕ адон уыдысты Дӕргъӕвсы, Дӕргъӕвсы гом, адон уыдысты Дӕргъӕвсы зӕххытӕ, мӕнӕ хер цы бынаты лӕууӕм, ацы бынат хуынди Цъататӕ. Ӕмӕ Джизийӕ раивтой ардӕм ӕмӕ сӕ хъӕуӕн ном радтой Ламардон. Ламардон та йын уымӕн радтой, ӕмӕ мӕнӕ ам хъӕуы сӕрмӕ ӕргом, суадон ӕргом нӕ цӕуы, фӕлӕ афтӕ лӕдӕрсы мӕ ӕмбырд кӕны ӕмӕ лӕмаргӕ дон, зӕгъгӕ, гыццыл дон, лӕмаргӕ дон ӕмӕ ламардон, хъӕуы ном Ламардон сиосы лӕмаргӕ доны тыххӕй. Ӕмӕ ам ӕрцардысты нӕ фыдӕлтӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы кӕрон. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг уыди ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ хорз мыггаг чи уыди, сӕрӕн мыггаг, уымӕн лӕвӕрдтой бар мӕсыг самайыны бар. Ӕппӕт мыггӕгтӕн бар лӕвӕрд нӕ цыди, стӕй мӕсыг самайынӕн уыдис рӕстӕг лӕвӕрд. Фондз азы, авд азы, уыцы рӕстӕгмӕ йӕ куы нӕ самайын, ӕмӕ йын дарддӕр амайын нал нӕ уагътой. Мӕнӕ ам кӕд федта дӕлӕ Карсанаты мӕсыг ӕрдӕг ӕртӕ метры онг амад у, ӕмӕ сӕ рӕстӕг фӕци ӕмӕ сын нал бауагътой самайын. Стӕй бирӕ мыггӕгтӕн мӕсыг амайыны бар дӕр нӕ уыдис. Ӕмӕ уыцы бар ам Дзуццатӕм ӕрхаудис. Мӕсыг амайыны бар сын радтой нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы мӕсыг самадтой. Ацы мӕсыг хӕцӕн мӕсыг уыди нӕ фыдӕлтӕн ӕмӕ дзы уыдис фараст хӕцӕны уӕлейы хӕцӕнтӕ. Ӕмӕ уыцы хӕцӕнтӕй ортӕ Джимарайӕ уӕртӕ Дӕргъӕвсы ӕфцӕгмӕ зынди фӕндаг иууылдӕр хӕцӕн мӕсыг уыди. Ӕмӕ фӕндаг фистӕг лӕг дзы куы цыдаид, уӕддӕр, уӕддӕр ӕй уыдта, уым чи бадти, мӕсыджы чи бадти. Ӕмӕ афтӕмӕй ам Ламардоны 12 ӕмӕ 30 хӕдзары баисты ацы гыццыл хъӕуы. Ӕмӕ та ам дӕр нал цыдысты, нал уыди, зӕххытӕ нӕ фаг кодтой, цӕрӕн нӕ фаг кодта. Ӕмӕ дзы иутӕ аивтой Дӕргъӕвсмӕ. Ӕмӕ уым фыды номӕй Ого ӕмӕ Хуыгист дыууӕ лӕджы аивтой Дӕргъӕвсмӕ ӕмӕ уым уыцы дыууӕ лӕджы номӕй рауади мыггӕгтӕ Хуыгистатӕ ӕмӕ Огойтӕ. Иннӕтӕ аивтой ӕртӕ Санибамӕ. Ӕмӕ Санибайы дзуццатӕ ӕмӕ ӕрдӕр афтӕ сты, хицӕнӕй сты, дӕлӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы чи цӕры, уыдон сты Санибайы дзуццатӕ. Мӕ афтӕ фыды номӕй смыггӕгтӕ сты Дзуццатӕ, Хуыгистатӕ, Огойтӕ, Сакулатӕ. Уыдон фыды нӕмттӕй смыггӕгтӕ сты афтӕ, ӕнӕуи сты иууылдӕр Дзуццатӕ. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ афтӕ быдырмӕ цӕуыны бар куы радтой, уӕд Дзуццатӕ аивтой Хъӕдгӕронмӕ, Уӕлминскӕмӕ ӕмӕ Ирыхъӕумӕ. Уыцы хъӕуты ӕрцардысты. Ам баззадис, быдырмӕ куы аивтой Дзуццатӕ, уӕд ам баззади 12 хӕдзары, Германы абон ӕрцыдысты фондз хӕдзармӕ. Ӕмӕ афтӕ хӕхбӕстӕ куыд зындӕрӕй-зындӕр кодта царды уавӕртӕй, афтӕ фӕйнӕрдыдӕр хуыздӕр цӕрӕнбынат агуырдта ӕмӕ фӕйнӕрдӕм цыдысты афтӕ. Гъер абон мӕнӕ ацы дзуар мыггагӕн у тынг ӕххуыс. Ацы куывдты, ацы мӕсыджы дзуары алыфарс Дзуццаты мыггаджы ӕмбырд кӕны ардӕм нӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ ӕмӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарынц мыггаг, кӕрӕдзи фарсмӕ хуыздӕр лӕууынц сӕ зианы дӕр, сӕ цины дӕр ӕмӕ уый се ппӕтӕн дӕр у ӕнцондӕр. Гъер иу мыггаг хорз куы кӕрӕдзи хорз куы ӕмбарой, уӕд уый иннӕ мыггӕгтӕн дӕр ӕххуыс у. Ӕмӕ уӕд уыдон дӕр архайынц, цӕмӕй хуыздӕр уа, хъуыддӕгтӕ хуыздӕр цӕуой, ууыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕстӕртӕн се ргом аздахын хъӕуы Стыр Хуыцаумӕ йӕ зӕдтӕм. Цӕмӕй уӕларвыл кувой йӕ зӕдтӕм, зӕххыл цӕуой сӕ кувӕндӕттӕм. Мӕ фыды фыд фӕцардис 110 азы, Дзуццаты Аслӕнбег. Мӕ ардгӕй куы алыгъдис, уӕд ӕрцардис Майрӕмададжы. Майрӕмададжы уӕд хъӕу нӕма уыдис. Мӕ афтӕ зӕгъӕн ис, фыццаг ӕрцӕрджытӕ Майрӕмададжы уыдысты Дзуццаты, Базраты ӕмӕ дзы ӕртӕккӕ дынджыр хъӕу сывзӕрдис. Мӕ иу таурӕгътӕ кодтой, уӕд-иу сӕм хъуыстон мӕ йӕ ныхас уыдис Хуссар ламардон, зӕгъгӕ. Мӕ стыр хъыгагӕн, фыццаг хатт дӕн ам, ӕмӕ Мӕ цы нкъарӕнтимӕ сымбӕлдтӕ рӕсы фыдӕлты Мӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг ис, фӕлӕ Фӕсмон кӕнын раздӕр куы нӕ уыдтӕн ам, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ ам диссаджы бынат ис, фыдӕлты уӕзӕг, фыдӕлты уӕзӕг у, уымӕн рох кӕнӕн нӕй. Уыцы фӕндагыл хъуамӕ кӕрдӕг ма рӕза, ӕмӕ уый у ахсджиагдӕр хъуыддаг ӕртӕккӕй мӕнӕ кӕстӕртӕн, ӕмӕ йыл кӕнын ӕй хъӕуы, стӕй кусын хъӕуы. Адӕймагӕн йӕ фыццаг санчъех вӕййы бинонты хсӕн, мыггаджы хсӕн, ӕмӕ цы адӕмы хсӕн цы ӕгъдау райсы, уый царды ахӕссы йемӕ. Йе афтӕ куы кӕсӕм ацы хабармӕ, уӕд ирон адӕм сӕхи рӕсугъд дарын зонынц алыран дӕр. Уыцы ӕгъдау райсынц мыггаджы мидӕг дӕр, сыхы мидӕг дӕр. Стӕй уӕд адӕм Дӕлфарс цы адӕм ис, уыдон дзӕбӕх куы зоной цардвӕрд, царды бынат, цард цӕмӕй цӕуы, стӕй йӕ пълантӕ куыд сты, уӕд уымӕ гӕсгӕ адӕймаг йӕхи рӕсугъд дарын дӕр зоны. Ӕмӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ ис абон дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕ ӕз размӕ тӕрынц, афтӕ зӕгъӕн ис. Фыдӕлтӕй куыд баззад, афтӕмӕй ирон бӕрӕгбонӕн йӕ сӕйраг мидис у Хуыцаумӕ скувын ӕмӕ дзуарыл бафӕдзӕхсын адӕмы. Ӕмӕ Дзуццаты мыггаджы хистӕр Чермены ракуывд, ӕвӕццӕгӕн, рӕсугъдӕй фехъуыст уӕлӕрвтӕм ӕмӕ хорз ахъаз фӕци ӕгас Ирыстонӕн. Бауадзила тызмӕг дзуӕрттӕ, бирӕтӕ будӕ уарзӕгтӕ, фыдбылыз сафӕгтӕ ирон адӕмӕн сӕ фыдбылыз сӕфт сӕ бон тыхджындӕр куыд ахӕм арфӕ ракӕн! Ирыхъӕуы Стыр Хуыцауы дзуар дӕ ном нын чи ары, дӕ бынмӕ куывдтӕ чи цӕуы, рӕсугъд арфӕтӕ ракӕн. Арвы комы комы Уастырджи, нӕ бӕлццӕттӕ дӕ бынты цӕуынц фӕстӕмӕ сӕрӕгас дзагармӕ хӕдзары куыд ӕмбӕлы, ахӕм арфӕ ракӕн. Тырсыгоматы нӕ ӕмӕ Таранджелоз дзуар нӕ фыдӕлтӕ уым куывтой, мах дӕр уын ном арӕм, нӕ куывдтӕ нын адджынӕн айсут. Уӕллаг Тырсыгомы сивырӕгты хъӕу сӕрмӕларди сызгъӕрин дзуар фыдбылыз сафӕгтӕ ирон адӕмӕн сӕ фыдбылыз сӕфт самон тыхджындӕр куыд ахӕм арфӕ ракӕн. Дӕргъӕвсы фцӕджы Уастырджи дӕ бынты цы бирӕ бӕлццӕттӕ дон сӕ бынӕттыл хорзӕй куыд ӕмбӕлы ахӕм арфӕ сын ракӕн. Дӕргъӕвсы мады Майрӕм цы ног гуырдтӕ радтай, дон адӕмы астӕу рӕсугъдӕй куыд разыны, ахӕм арфӕ дӕр ракӕн. Дӕргъӕвсы стыр Хуыцау дзуар хоры бардӕм иннӕ хортӕн сӕ цъӕх куыд рӕсугъд у, сӕ фӕззӕг, сӕ бур фӕлмӕндӕр, бӕркадджындӕр куыд ахӕм арфӕ ракӕн. Куырттат комы зывхъисы Уастырджи, дӕ бынты бирӕ бӕлццӕттӕ цӕуы, сӕ бынӕттыл хорзӕй куыд ӕмбӕлы, ахӕм арфӕ сын ракӕн. Куырттат комы дӕллаг хъӕуаларди бардуаг нӕ гыццылтӕ, нӕ сывӕллӕттӕ дӕ фӕдзӕхст де уазӕг куыд уой, ахӕм арфӕ сын ракӕн. Куырттат комы уӕлӕмӕ сыгъуыды нӕ фыдӕлты фарны ӕгъдӕуттӕ кад ӕмӕ намыс фидарӕй фидардӕр куыд кӕной, ахӕм арфӕ ракӕн. Хетӕджы Уастырджи ргом дзуар дӕ тыхстыр чи вӕййы, йӕхи дӕуыл фӕдзӕхсӕм сайнӕгтӕ дӕ бынмӕ хӕссы дӕ кувӕг адӕмы ӕргом хӕрзтӕ ракӕн. Арыхъхъы дурджын бӕрзонды Уастырджи нӕ быдыры дзуӕрттӕй дӕ быдыры рӕсугъддӕр ӕмӕ арфиагдӕр чи фӕцарди, кувӕг адӕм дӕр уыдоны бал фӕкӕн. Ӕрджынарӕджы фӕндагсары Уастырджи уӕдӕ нӕ бӕлццӕттӕ дӕ бынты цӕуын фӕстӕмӕ сӕрӕгас дзагармӕй хӕдзары куыд ӕмбӕлы, ахӕм арфӕ ракӕн. Мӕздӕджы мады Майрӕм цы ног куырдтӕ радтай, дон адӕм астӕу рӕсугъдӕй куыд разыны, ахӕм арфӕ дӕр ракӕн. Стыр Дыгургомы Николайы Уастырджи дӕ бынты дӕр бирӕ бӕлццӕттӕ цӕуы сӕ бынӕттыл хорзӕй куыд ӕмбӕлы, ахӕм арфӕ сын ракӕн. Стыр Дыгуры Колосчикомы дзы дӕлесджынӕн ӕнӕ гыццылтӕ нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх де уазӕг куыд уой, ахӕм арфӕ ракӕн. Уӕллаг Стыр Ургомы фӕдфадыны дуаг иу абон иннӕ абонмӕ нӕм дӕ кувӕг адӕм цы фӕкувой ӕмӕ дӕ хорзӕй цы ракурой, цы царды куыд ӕрцӕуа, ахӕм арфӕ сын ракӕн. Уӕллаг комы Гӕлиаты ӕфсуары уӕ бынмӕ куывды чи цӕуы, уӕ ном ын чи ары, уыдонӕн ӕвгай хӕрзтӕ ракӕн. Уӕллаг комы хъивон ӕфцӕджы бур Самдзели дӕуӕн дӕр ӕхцон фӕуӕд. Регазы рухсӕн арты зӕхмӕ куы рцӕуа, нӕ гыццылты дзӕбӕхӕй ныууадз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон бӕрӕгбонӕн кӕддӕриддӕр йӕ хуыздӕр фидыц уыд хъазт. Ӕмӕ уыцы бон Ламардоны рагон хъӕуыл айзӕлыд фӕндыры цагъд дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕдза, куыд ахсджиаг сты мыггаджы куывдтӕ фыдӕлты мӕсыджы куывддон бынаты. Уымӕн ӕмӕ уым фӕсивӕд хайджын кӕны фыдӕлты фарнӕй, хистӕрты ӕгъдауӕй, рагон табуйаг зонындзинӕдтӕй. Уымӕ гӕсгӕ нын уыд тынг ӕхсызгон фенын, Ламардоны азӕй-азмӕ фӕсивӕд зӕрдиагӕй кӕй архайынц сӕ мыггаджы мӕсыджы бӕрӕгбоны, уый. Хуымӕтӕджы нӕ дзырдтой нӕ дардмӕуынӕг зоныджын фыдӕлтӕ. Ӕппынфӕстаг, дам, адӕм сӕфты къахыл куы ныллӕууой, уӕд ма, дам, сӕ фервӕзын кӕндзӕн ӕмӕ рӕствӕндагыл бафтаудзӕн ӕрмӕст фыдӕлты фарн. Ӕмӕ цас раздӕр уый бамбарӕм, цас фылдӕр мыггӕгтӕм разына ныфс ӕмӕ хъару Дзуццаты мыггаг бафӕзмын ӕмӕ сӕ фыдӕлты намысы мӕсыг самайын, уыйас тагъддӕр рахиздзыстӕм кады фӕндагмӕ ӕмӕ фыдӕлты ӕвӕрӕнтӕн аргъ кӕнгӕйӕ, архайдзыстӕм ноджы бӕрзонддӕр сисын ирон адӕмы фарн фидӕны бонты.